Organizasaun Internasionál Adventist Development and Relief Agency, ADRA, iha Timor-Leste, kinta ne'e apoia mákina prodús ai-han animál no mákina prodús ahi anar ba kooperativa neen iha munisípiu Viqueque. Reprezentante ADRA iha Timor-Leste, Dionísio Sarmento Alves hateten, distribuisaun ekipamentus produsaun ne'e atu tulun kooperativa sira-nia negósiu. Ita-boot sira mós haree iha ne'e, ita iha ekipamentus ka mákina ki'ikoan balu ne'ebé mak sei halo, simbolikamente sei halo mós distribuisaun ba loron ida ohin. Entaun, hodi ADRA Timor-Leste nia naran, ami hakarak agradese tebes ba iha parte interesada sira hotu, konvidadu sira hotu, ne'ebé mak husik hela ita-boot sira ninia servisu, husik hela ita-boot sira-nia prioridade sira, hodi marka prezensa iha ne'e. Ita-boot sira-nia prezensa ne'e iha valór boot tebes mai ami, liuliu ba ekipa projetu Ailo ninian, ADRA rasik, i liuliu bele fó kontribuisaun di'ak liu mai ami, atu bele halo servisu ne'ebé di'ak liután ba iha ita-nia komunidade sira ne'ebé mak ita serve. Aproveita momentu ida-ne'e, ami apresia tebes ba parte interesada sira hotu, liuliu servisu maka'as husi parte autoridade munisipál Viqueque ninian, ho ekipa tomak, diretór sira hotu. Liuliu ami-nia apresiasaun boot liu ba iha na'i xefe suku sira ne'ebé mak sai hanesan ponte hodi liga programa ida-ne'e ba iha ita-nia komunidade. Se la ho ita-boot sira-nia kontribuisaun, ami labele to'o iha komunidade sira ne'ebé maka presiza ita-nia tulun. I ami fiar katak ho ita-boot sira-nia kolaborasaun, iha tempu hirak ne'ebé tuirmai ita bele lolo liman hamutuk, servisu hamutuk maka'as liután, atu nune'e halo ita ninia mehi moris di'ak ba ita-nia komunidade, la'ós sai de'it mehi, maibé bele sai mós realidade. Hanesan ohin ita mensiona katak sei iha mós distribuisaun ekipamentu sira-ne'e. Ho distribuisaun ekipamentu ida-ne'e, labele haree ekipamentu ida-ne'e hanesan ekipamentu, maibé haree instrumentu sira-ne'e hanesan oportunidade ida. Odamatan ida ba oportunidade foun ida ba ita-nia komunidade, liuliu mós ba ita-nia foin-sa'e sira. Atu nune'e liuhosi distribuisaun ekipamentu ida-ne'e, bele sai hanesan motivasaun ida, bele sai hanesan oportunidade ida ba ita-nia komunidade benefisiáriu sira, atu nune'e bele hakat tan pasu ida ba oin atu bele hadi'a sira-nia moris sai di'ak liután. ADRA mesak ami labele halo buat ida, hosi ita-boot sira-nia kontribuisaun, liuliu hosi autoridade munisipál ho ekipa tomak, no mós hosi na'i-liurai sira iha suku, ita-boot sira-nia kontribuisaun mak bele halo ita-nia planu, ita-nia atividade sira-ne'e bele sai realidade. Ita-nia komunidade alvu sira bele sente netik saida mak durante ne'e sira hein hela. I Ajénsia Dezenvolvimentu Rekuperasaun Adventista Timor-Leste ka ADRA Timor-Leste sai hanesan sanan ki'ikoan ida ne'ebé mosu atu kontribui ba dezenvolvimentu nasionál liuliu munisípiu Viqueque, atu hatutan tan liman-ain husi governu lokál nian, liuliu husi parte munisípiu Viqueque, atu halo ita-nia apoiu ne'e bele to'o ba iha komunidade sira iha áreas rurais ne'ebé mak presiza ita-nia apoiu. Iha fatin hanesan, reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Cosme Sarmento, agradese ba prezensa ADRA nian iha munisípiu Viqueque, ne'ebé ajuda tebes povu Viqueque, tanba ne'e autoridade prefere ADRA kontinua eziste iha munisípiu Viqueque, hodi lori programa kooperativa iha suku seluk ne'ebé seidauk estabelesidu. I sai ona motivadór, mestre ba ami-nia populasaun, ami-nia povu iha munisípiu Viqueque, hodi kria buat lubuk ida ne'e. Agradese tebes ba prezensa ADRA ninian. Lori autoridade nia naran, ami kontinua husu karik ADRA ninia prezensa ba Viqueque seidauk bele atu husik hela ami. Ami sei prontu, ami sei hakarak nafatin prezensa ADRA ninian, atu oinsá bele ADRA ninia programa ida-ne'e iha Viqueque kria kooperativa lubuk ida iha munisípiu, maibé karik bele ninia liras ne'e loke luan tan ba suku seluk, postu lima suku seluk ne'ebé mak seidauk sente saida maka ADRA halo iha Viqueque, bele to'o mós iha fatin sira seluk, atu nune'e motiva mós sira, orienta mós sira, para sira mós bele aprende buat ruma husi programa ida-ne'e. Aleinde ne'e, Prezidente Kooperativa Hamifor, Mateus Soares, sente kontente simu ekipamentu produsaun tanba bele ajuda kooperativa hodi hadi'a ekonomia. Ha'u agradese ba ADRA katak bele ajuda be mákina sira ne'ebé ke atu hodi hadi'a ha'u-nia moris ba ha'u-nia grupu i ba mós komunidade. Tanba mákina ne'e ba atu bele ajuda ami para atu bele saida. Mákina nuu kulit ninian, nuu kulit durante ne'e ita nuu kulit ne'e sei la uza, maibé agora iha ona mákina para atu bele hodi halo para bele sai osan. Depois nuu kulit, nuu kakun, nuu kakun mós agora ne'e mákina iha ona, ne'ebé atu bele halo anar para bele fa'an fali ba ema ne'ebé bele tunu sate atu nune'e bele sai dehan. Depois ba ida belet atu nune'e bele halo ba animál nia hahán, hanesan ikan, fahi, manu, ida-ne'e mak nia be saida ba ami ne'ebé ke durante ne'e ami buka, maibé ADRA oferese ona. Ida-ne'e bele ajuda kooperativa hodi hasa'e rendimentu ekonomia parte kooperativa nian ka lae? Sin, ha'u hanoin ida-ne'e mak atu bele hasa'e rendimentu ba iha kooperativa i ba grupu kooperativa i ba mós ba komunidade ne'ebé sira presiza atu hadi'a. Entretantu, ekipamentu ne'e kompostu husi mákina pelet unidade tolu, mákina produsaun ahi anar unidade neen, no kada kooperativa ida hetan ida, iha distribuisaun ekipamentu mákina produsaun pelet no ahi anar ba kooperativa neen ne'e hetan akompaña husi xefe suku sira, diretór munisipál no membru kooperativa neen.